Ҫӗмӗрлере футболла вылякансене аталанма пулӑшасшӑн, Элӗксене вара бассейн туса парӗҫ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ӗҫлӗ ҫӳревпе республикӑри ҫак районсене ҫитнӗ май ҫӗнӗ спорт объекчӗсем ҫӗкленекен вырӑнсене ҫитсе курчӗ. Ҫӗмӗрлесемшӗн спорт тӗсӗсенчен чи ҫывӑххи – футбол. Вырӑнти завод команди Чӑваш Енӗн пилӗк хут чемпионӗ, футбол енӗпе республикӑн кубокӗн тата суперкубокӗн хуҫи. Ача-пӑча ушкӑнӗсем те тӗрлӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисен йышӗнче. Сӑмах май, ҫулсерен футбол енӗпе хӑйсен ӑсталӑхне икҫӗр аллӑ ача туптать. Ҫитӗннӗ май вӗсем аслисен вӑййинче хула чысне хӳтӗлес тӗллевлӗ. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, районти спортсменсен регионти чи хастаррисен йышне кӗме шанӑҫ пур. Паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче футболӑн икӗ пысӑк центрӗ пур тесе калама пулать. Ку пӗрремӗш, паллах ӗнтӗ, Шупашкар хули, иккӗмӗш Шупашкара иртсе пыракан Вӑрнар поселокӗ. Мӗншӗн тесен унта кӑҫал хими команди иккӗмӗш лигӑна куҫса выляма пуҫлать. Ҫавӑнпа та паянхи кун Ҫӗмӗрлере ҫӗнӗ манеж туса ҫакӑнта ҫамрӑксене ҫитӗнтерсе футбол енӗпе питӗ аталантарас ӗҫ пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май каласа хӑварас килет. Паллах, ҫак ҫавӑнта паянхи кун спортпа туслӑ пурӑнакан ачасен малашлӑхӗ пур тесе калама пулать. Хӗлӗн-ҫӑвӗн ӑсталӑха туптама май паракан футбол манежне Трус стадион ҫывӑхӗнче тӑвӗҫ. Проектпа смета докуменчӗсем хатӗрпе пӗрех. Футбол уйӗсӗр пуҫне кунта хывӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли икӗ пӳлӗм, тренерсен пӳлӗмӗсем пӑхса хунӑ. Маларах шутласа палӑртнӑ тӑрӑх, строительствӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 100 миллион тенке яхӑн. Трус стадиона та 2012-мӗш ҫултанпах федераци бюджетӗнчи укҫапа юсаҫҫӗ. Элӗкре вара «Спорт пурнӑҫ норми» проектпа килӗшӳллӗн 2009-мӗш ҫулта хута янӑ «Хӗлхем» физкультурӑпа спорт комплексӗ ҫумӗнче бассейн тӑваҫҫӗ. Пур енлӗн аталанма май паракан керменте малашне ачасене шывра ишме май туса парасси Элӗксемшӗн тахҫантанпах кӗтнӗ пулӑм. Пирӗн питӗ пысӑк зал, хитре зал, и борцовский зал, боксерский зал пур, тренажерный зал, фитнес-зал. Питӗ чаплӑ кӗрсе пӑхсан, ниҫта та ҫук республикӑра пирӗн ФСКри пек зал бокс. Футбол, волейбол, легкая атлетика, лыжи республикӑра пирӗн ачасем спартакиада школьниковра Патне малти вырӑнсем йышӑнаҫ. Хальччен пулман пирӗн бассейн. Вот ачасене питӗ япӑх ишме пӗлмест пирӗн ачасем. А программа, школьная программӑра пур. Ишме пӗлмелле пурин та. Подрядчик ҫу уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ, хальлӗхе строительсем вӑхӑтпа ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. 25 метрлӑ тӑватӑ йӗрлӗ бассейн ачасемпе аслисемшӗн кӑна мар, сывлӑх енчен хавшакраххисем валли те уҫӑ пулӗ. Проекта хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсене, вӗренӳ тата медицина кабинечӗсене кӗртнӗ. Иккӗмӗш хутра «Хӗлхем» комплексран урама тухмасӑрах бассейна куҫмалли каҫӑ пулӗ. Бассейнӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 110 миллион тенкӗ. Объекта кӑҫал чӳк уйӑхӗнче хута ямалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.